Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа шәыдызгало адырраҭара «Аспорт адунеи». Таитәи абокс азы Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы аиндаҭлара мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит Аҟәеи Гагреи араионқәа рҟынтәи 70-ҩык аспортсменцәа. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ари иџьбароу аспорт хкаҿы рҟазара аадырԥшуан аспортсменцәа. Еиҳа изықәҿиаз еилылкаауан Асида Саӷриаԥҳа. Таитәи абокс ахьӡ ишаҳәо еиԥш, Таиланд иҿиаз хкуп, Европа аларҵәара иуеит 19-тәи ашәышықәсазы. Урыстәыла акәзар, еиҳа ихьшәаны иҳаҩсыз ашәышықәса 90-тәи ашықәсқәа рзы. Егьырҭ абокс ахкқәа ирыдаҳкылозар, еиҳа иуниверсалтәуп, иагьшәарҭоуп. Таитәи абокс зҽазыҟазҵо абокс ахкқәа, кикбоксинг, еилаԥсоу аиндаҭлара уҳәа зегьы ихы рылаирхәар илшоит. Ҳтәылаҿы ари ахкы аиҭарҿиара шықәсқәак раԥхьа напы аиркит абоксиор Ҭемыр Гергьедаа. Иара афедерациагьы аԥиҵеит, таитәи абокс азыҟаҵаҩ хада ҳәа дыԥхьаӡоуп. Афедерациа аԥшьгарала имҩаԥысит таитәи абокс азы Аҟәа ақалақь ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабра. Уи рҽаладырхәит 40-ҩык инарзынаԥшуа абоксиорцәа. После, как говорится, карантина мы решили по календарному плану провести первый турнир. И в следующем этапе у нас уже к концу лета, дай бог, что всё получится, проведём крупный открытый чемпионат Абхазии, где ждём гостей из Москвы, из Московской области, ну, из регионов российских, из Краснодарского края и так далее. Реализация нашего проекта «Здоровая Абхазия, здоровая нация». Вот, как говорится, налицо, мы его реализуем. И дальше надеемся, что государство поддержит нашу реализацию. Аиԥылара еиҿкаан х-раундк рыла, раундк ҩ-минуҭк имҩаԥысуан. Апрофессионалцәа рыбжьара иқәгылаз абоксиорцәа иџьбараз аиндаҭлара ҳдырбеит. Давид Амаџьба ҩышықәса ҵуеит атаитәи абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи, уи аамҭа иалагӡаны иара Урыстәыла ачемпионат, Ацентртә федералтә округ уҳәа аиндаҭларақәа жәпак рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылахьеит. Уажәтәи аицлабраҿы аиааира игоит. Нам сказали, что будет профбой, мы не ожидали вдвоём. Мы вышли на ринг и начали драться. Я первый раз в профи участвую, для меня это тоже сложно было. Был очень сложный бой, хороший соперник был тоже. Я в своём виде спорта участвовал, мне как бы легче было драться, чем он. Ну, он тоже хороший, но он постарше был меня. Он постарше меня, то есть равный был поединок. Может, он чуть-чуть уступил мне, может, я где-то добавил, может, из-за этого я выиграл. Мои родители поддерживают меня во всём. Папа пришёл на мой бой. Мама, это, наверное, нервничает тоже дома. Надо ей позвонить, тоже сказать, что выиграл. Хочу выиграть чемпионат мира сначала, а потом попасть в какой-то промоушен. Таитәи абокс азы аклуб хада еиҿкаауп аҳҭнықалақь аҿы, анаҩс даҽа х-клубк аус руеит Гагра. Ари аспорт хырхарҭала уаҟа аҿар аус рыдырулоит зыҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәа хҩык. Урҭ рахьтә Таитәи абокс афедерациа хада ихаҭыԥуаҩ Нико Саков. Иара Ҟабарда-Балҟариа ахраҿы дачемпионуп. Иара убас Москва аԥхьахә агаразы иаарту аицлабраҿы аиааира игеит. Дара ирааӡо аспортсменцәа аҿарацәа иахьа ҳтәыла анҭыҵ аицлабрақәа рхы рыладырхәуеит. Краснодар, Геленџьык, Шәача уҳәа лыҵшәа бзиала иқәгылоит. Уажәтәи аиндаҭлараҿы иаарԥшуп 20-ҩык абоксиорцәа, 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 17 шықәсанӡа. Мы старались заниматься на свежем воздухе, соблюдать нормы дистанции, да, и всего остального, но максимально делали всё, чтобы наши дети не потеряли форму, поскольку сегодня не все об этом думают. Меры можно как бы поставить, ограничения, да, но не думают о том, что есть президенты федерации, вице-президенты, есть дети у них чемпионы, которые на сегодняшний день набирают вес, теряют форму. Они должны выступать, они должны поднимать флаг Республики Абхазии, достойно выигрывать. Они не могут сбавлять свои обороты. И вот нам приходилось всячески стараться как-то их держать в форме. Отборы Краснодарского края очень сильные на сегодняшний день, с самой большой конкурентностью. В этой конкуренции наши дети проходят отбор, это очень немаловажно, это показатель серьёзный. Чемпионы Сочи, чемпионы краснодарских краёв, есть чемпионы Кубка Кавказа. То есть есть уже немало детей, которые уже выступали и выигрывали на самом деле, и дают бои всем российским достаточно серьёзным юниорам-спортсменам. Уамашәа иубаша аринг аҟны ахәыҷқәа зегьы ҟазарыла иқәгылон, лассы-лассы иҟалалон еиҟараз алҵшәақәа анаадырԥшуазгьы. Ус иҟаз аиԥылара аӡбаҩцәа иҭахарыла ихдыркәшон. Бил ногами в лицо. Два раза попал, руками бил. Ну, только левая у меня, правая болит немного. Проиграю, третье место возьму. А получилось как, что я первое взял. Я его уже видел, мы уже встречались. Одни соревнования он меня выиграл, а другие я. Это вторые мои первые соревнования. Я тренируюсь у тренера Нику Саков. Атурнир азеиԥш еихшьаалақәа рыла Аҟәеи Гагреи рбоксиорцәа ааба-ааба хьтәы медал ргеит. Зҽалызкааз аспортсменцәа зегьы Таитәи абокс афедерациа ахьӡала иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Сагариа, Руслан Орлов, «Аспорт адунеи». Ақәыԥшцәа рыбжьара ашьапылампылтә еиԥылара мҩаԥысит Лев Џьиба ихьӡ зху Гәдоуҭа ақалақьтә стадион аҟны. Аҭыԥантәи Риҵа иаднакылон Аҟәатәи Нарҭ. Ахәмарраҟны аԥшәмацәа ҩ-мпылк рыла аԥыжәара шрымазгьы, аԥхьагылара рзеиқәмырхеит. Анаҩс ахәмарра шышьақәгылаз Аслан Џьапуа инҵамҭаҿы. Ашьапылампыл асразы аиҩызаратә еиԥылара мҩаԥыргеит Гәдоуҭатәи Риҵеи Аҟәатәи Нарҭи ркомандақәа. Аиндаҭлара мҩаԥысит Гәдоуҭа Лев Аџьба ихьӡ зху ашьапылампыл шҭаҿы. Уи рхы аладырхәуеит аиҵбыратә командақәа ршьапылампыл асыҩцәа. Ҳаиԥыларақәа мҩаԥыргоит аԥхьаҟа еиуеиԥшым ҳатурнирқәеи ачемпионатқәеи рҽазыҟаҵаразы. Аиндаҭлараҿы аҩ-командагьы иаадырԥшит аинтерес зҵаз ахәмарра. Уа еизеит имаҷымкәа ахәаԥшцәагьы, ҳакомандақәа адгылара рырҭарц азы. Аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, атурнирқәа, ачемпионатқәа ҟалозар ҳәа ҳақәгәыӷуеит, убри азыҳәан иахьа ҳахәмарын, товарищеская игра, контрольная убыс. Актәи атайм нас хәыҷык ицәгьан аполе азыҳәан. Аҩбатәи атайм еиҳа ибзиан ҳахәмарит. Ҳгәыӷуеит, атурнир ҟалоит ҳәа абыржәы иаарласны, ҳхы алаҳархәуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аиԥылара аԥхьатәи аминуҭқәа инаркны ирацәан ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа. Ахәмарра актәи азбжазы аԥхьагылара рыман Риҵаа. Урҭ Нарҭаа рымбахь иҭаҭыршәит ҩ-мпылк. Аха рацәак мырҵыкәа Нарҭ акоманда ахәмарҩы Ҭемыр Кәыҵниа Риҵаа рымбахь мпылк ҭаиршәит. Абас ала актәи атайм 2-1 ҳәа Гәдоуҭатәи акоманда аԥхьагылара аманы ихыркәшан. Аҩбатәи атайм аҿы Аҟәатәи акоманда ахәмарҩцәа ажәылара аганахьала рыҽдырӷәӷәеит. Урҭ еиҳа Риҵаа рымбахь иазааигәахо иалагеит. Абас шьаҿа-шьаҿала Нарҭ акоманда ашьапылампыл асыҩ Леон Аргәын ибзоурала алҵшәа еиҟарартәит. Ахәмарра ахыркәшамҭаз Нарҭаа даҽа жәыларақәак мҩаԥыргеит, урҭ лҵшәа бзианы ихыркәшан. Леон Аргәын даҽа ҩ-мпылк амбахь ишьҭит. Ахәмарра азеиԥш лҵшәа 4-2 ҳәа аиааира агоит Аҟәатәи акоманда Нарҭ. Ҳара иахьа ԥшь-мпылк ҭаҳаршәит, дара даараӡа ибзианы ихәмаруан, раԥхьа дара аиааира иаҿын, аха ҳара нас ҳҽеизган ҳаиааит. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩы Џьамал Гәбаз иаԥшьгарала, ԥхынгәы 15 инаркны 30-нӡа Аҟәа имҩаԥгахоит ашьапылампыл маҷ азы аусбарҭақәа рыбжьара атурнир. Уи зхы алазырхәарц зҭаху аусбарҭақәеи аминистррақәеи аицлабра алагара хымш шагу адырраҭара ҟарҵароуп аилак ашҟа. Инарҭбаау аинформациа шәоур шәылшоит атурнир еиҿызкаауа аҿари аспорти русқәа рзы аилак аҟны. Аҟәеи Архангельски реишьаратә қалақьқәа рыбжьара имҩаԥысит ашахмат азы онлайн-турнир. Уи 12 қалақь аҵанакит. Ашдод, Портленд, Миулуз, Слупск, Иустоль ҳәа рҟынтәи ашахмат асыҩцәа аинтернет-портал ала еицлабуан. Қалақьцыԥхьаӡа ҩба-ҩба команда алахәын. 14 шықәса иреиҳауи иреиҳами рыбжьара. Ахәыҷтәы акатегориа аҟны Аҟәатәи акоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Алҵшәа бзиа аадырԥшит Нестор Багаҭелиеи Сариа Лакәатаи. Аиҳабыратә қәра иаҵанакуа рыбжьара иреиӷьу алҵшәа аадырԥшит Артиом Табариан, Леон Шамба, Роланд Бигәаа, Дамеи Амҷба. Аиааира згақәаз ашахмат асыҩцәа атурнир аԥшьызгаз Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы адепартамент ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира аҳаҭыр азы Гәдоуҭа араион аҟны есышықәса имҩаԥыргоз аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара сынтәа имҩаԥгамызт. Уи зылхҟьаз зымҽхак зырҭбааз алхҟьа чымазара COVID-19-уп. Аҽыбӷаҟазацәа хықәкыла рҽазыҟарҵон ари аныҳәа ду. Аха рҟазара цәырыргартә еиԥш аамҭа ҟамлеит. Ҳтәылаҟны аспорттә еиндаҭларақәа рымҩаԥгаразы азин аныҟала, аҽыбӷаҟазаратә командақәа Аацааи Жәандрыԥшьааи еибыҳәан аиҩызаратә ҽыбӷаҟазаратә еицлабра мҩаԥыргеит. Аԥсуаа рзы аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара ныҳәак иаҩызоуп. Ари аицлабра иааинырсланы имҩаԥгаз акы акәзаргьы ахәаԥшыҩ цәагӡамызт. Жәындәрыԥшьтәи аҽыбӷаҟазацәа рҽахьазыҟарҵо адәашҟа ааԥхьара рыман Аацытәи акоманда ахәмарыҩцәа. Ари аиҩызаратә еиԥылара иаҳнарбеит акомандақәа ахьынӡазыҟаҵаз. Араҟа аус злоу аԥыжәара агара мацара акәӡам. Амилаҭ хәмаррақәа рҟазшьа аарԥшрагьы хадоуп. Аацы Жәындәрыԥшьааи рыхәмаррақәа ҳазыркит Аиааира ду 75 шықәса ахыҵра. Аацытәи акоманда алахәылацәеи Жәындәрыԥшьтәи акоманда абас иааибаҳҳәеит, ҳара ҳаҩнуҵаҟа абри аныҳәа еицымҩаԥаагап ҳәа. Араҟа иҳабжьоуп аиашьара, аиҩызара, аԥсҭазаара алеишәа ааӡара. Абраҟа иахьа абас еиԥш еицыхәмарра ахьыҟаз Аацааи Жәындәрыԥшьааи рымацара ракәымкәа, ҳгәылацәа Џьырхәа, Лхаа, Мгәыӡырхәа абраҟа иаҳзааит. Ари аныҳәа зыдҳәалоу Аиааира дуӡӡа амшоуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, аԥсҭазаара дуӡӡа шәзацзааит, аӡәгьы машәыр имыхьааит. Аныҳәақәа рыҟаҵара ада ҳауаажәлар хьаа рмоуа аԥсҭазаара дуӡӡа рзацны иҟалааит. Гәдоуҭа араион еснагь аҽыбӷаҟазацәа хатәрақәа алиаауан. Иахьагьы урҭ рымҩа иацызҵаша аҽыҩҷкәынцәа ыҟоуп. Аҽқәа рныҟәгара шырцәыхьанҭоугьы, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара дук шрымамгьы, ари аспорт хкы камыжькәа ирымоуп. Иахьа Гәдоуҭа араион ф-командак ықәдыргыларатә иҟоуп. Ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵа уҳәа реиԥш иҟоу амилаҭтә ҽыбӷаҟазаратә хәмаррақәа ашәышықәсақәа ирылган иааго еиндаҭларатә хкуп. Убри аҟнытә еиҳа агәцаракра рҭахны иҟоуп. Сынтәа араион аԥхьахә агара зҽазыҟазҵоз егьырҭ ақыҭақәагьы ргәы кармыжьит, аицлабра ахьымҩаԥгамыз азы. Ҳаԥхьаҟа аԥхьахәқәа шырзыԥшу агәра ганы русура иацырҵоит. Абра аҳәара иҟарҵаз ала акомандақәа ҳара мап рцәаҳамкит, иахьа аамҭацәгьа ҳазҭагылоугьы ари аҽыбӷаҟазара иадҳәаланы аицлабра имҩаԥырго адгылара аҳҭеит, агәаанагара ҳамоуп ҳаԥхьаҟагьы иԥкымкәа иҳалшо абри аспорт ахкы цхыраара зазаҳауа. Аҽыбӷаҟазара иазку аусмҩаԥгатә ахьыҟоу Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи уи абзиабаҩцәа аднакылоит. Хаԥсҭа имҩаԥысуаз аиндаҭлараҿы еимакы-иҿакы ыҟамызт, еиҩызаратә еиԥыларан. Жәабжьны нас иҳаҳаит абра ақыҭақәа, қыҭак Жәандәрыԥшьи Аацааи аҷкәынцәа ҳаиԥыланы, ныҳәак мҩаԥаҳгандаз, ҳаҽқәа ԥаҳшәандаз ҳәа рыӡбеит ҳәа саҳа аҩны сзымтәеит, сааит, избандаз абра иахьа аамҭа ҳазлаҭагылоу хәыҷык адунеи аҟны ажәлар реиҭанеиааира маҷхан, ҳаргьы ҳаиҭанеиааира маҷны ҳаҟан уажәраанӡа, аха иахьа ҳнеибабандаз, нас аҷкәынцәа изҿу аԥхьа ақәҿиара бзиа ауандаз, иара абри ҳара аҭоурыхла, атрадициала иаҳтәу аспорт, аҽыбӷаҟазара, уми мырӡкәан, наунагӡа иҵегьы ҳазныҟәгандаз ҳәа, абри азыҳәан иахьа саргьы иансаҳа, нас абарҭ аҷкәынцәа иаҟарҵо, ируа, абри бзиоуп, абри иашоуп, абри нас ажәытә иаауаз ацҵара шьҭроуп ҳәа гәаанагара сымоуп, убри азын иахьа абра сымҩахыҵит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Аиԥылара лҵшәақәа рыла аҵәеигәыдҵеи ампыласреи рыҟны аԥшәмацәа Жәындәрыԥшьаа аԥыжәара ргеит. Аспорт адунеи аусура иацнаҵоит. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ихьанҭоу атлетиказы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, иахьазы азыҟаҵаҩ Иасон Кьахьба иҿцәажәараҿы дырзааҭгылеит жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны хаҭалатәи иқәгылара, убасгьы ихьанҭоу атлетика иахьатәи аҭагылазаашьа. Аспорт сахьаныз, сахьныҟәоз, атренировка ахьыҟасҵоз, уи акробатика акәын. Ԥшьба-хәба класск рҿы сызтәаз, уи Гәдоуҭа усҟан аспортшкол аҿы иҳаман, атренер бзиагьы дҳаман, Мильман ҳәа. Ус ашкол салгеит уи акробатика сшалаз. Нас ауниверситет сҭалт. Сҟәыбаҩ шьҭа ишәхьан, аштангахь уаҟа ҳасазшәа сҩызцәа рацәан. Убысҟаноуп ара Аҟәа сахьалаз. Атренировка салагеит раԥхьа Асланиан Фрик иҿы сыҟан 3 шықәса. Нас сақәшәеит Радимашвили, Васо Радимашвили захьӡыз атренер ишҟа. Сареи Руслан Ҭаркьыни, нас Џьопуа Руслангьы Аԥснынтәи Ереван ҳаргеит. Ҳкоманда ӷәӷәан, аҷкәынцәа Анзор Лазба дыҟан, аамҭакала ҳарҭ 10-ҩык ҳахьыҟаз, ааҩык мастера спорта Советского Союза ҳаҟан. Актәи аҭыԥ ҳгаратәы Қәҭешь агород аҿы ҳанықәгылоз, амашәыр иаҳԥхьаӡоит, нас аштанга цәгьа ҳазҭҟьалеит, ҩыџьа амашәыр рыхьт, аха ус ргәабзиара ус уамак ирцәымӡӡеит уи амшала, Убри аҟынтәи ҩыџьа очкоқәа зынӡаск ирмоуӡеит азыҳәаны, Қырҭтәыла аҩнуҵҟа актәи аҭыԥ аанаҳкылоит ҳәа ҳҽазкны ҳнеин, аха абра ахҭыс аҵыхәала аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылт, уи агород Қәҭешь аҿы акәын. 24 сықәса ансхыҵуаз аспорт азҟаза саныҟала, нас ақыҭа Ҟәманырхәа, Гәдоуҭа араион, убра акәын сахьынхоз. Фҩык аишьцәа ҳаҟан, ҳаҳәшьа дыҟан. Вот уажәы саҳәшьеи сареи ҳауп иҟоу. Гәдоуҭа араион ашҟа сахьнеиз, нас уа аусурагьы ашкол аҿы салагеит, аспорт. Ааи, ашкол аҿы. Ихьанҭоу атлетика. Ихьанҭоу атлетика, егьыс ашкол аҿы абаҩрҵәыра сҭон. Аспорт азҟаза сырҭара азыҳәан сара свес аҿы 155 килограмм сышьҭысхыр акәын, толчок ҳәа изыхьӡыз. Егьи рывок ҳәа хазы иҟоуп, уи 120 шьҭыхтәы, 120 килограмм шьҭыхтәын. Ашәакала, рҩбагьы ааицҵаны, 10 килок еиҳангьы усҟан ианызкӡеит. Аспортшкол аҿы инеиз ирыдыркылоит, ашәҟәы ианырҵоит, егьиуеит. Сара срылсны ирыкласцыԥхьаӡа, рзеиҿартәашьа анаало ҳәагьы иҟоуп, ианымаало ҳәагьы иҟоуп. Аштанга ашьҭыхратәума, акробатикатәума, спорт хкцыԥхьаӡа иахьакәлак ианалаша, аспорт иахьаналаша удыруеит иҟоуп. Атренировка ахьыҟасҵоз астадион аҩнуҵҟа, Гәдоуҭа астадион аҩнуҵҟа афутболистцәа рҽахьырмырҳәоз уаҭахқәак сысԥшаан, ианакәызаалакгьы аремонт ҟаҵаны џьаргьы сыҩнамлаӡацт, иахьакәлак сара сыџьбаа хаданы егьыҟаӡам. Пицунда уи аԥсшьара мшқәа ансымоу ашкол аҿы иалагӡаны снеины, уаагьы аҭыԥ сыԥшаан, аурыс школ номер 2-ҿы аҭыԥ ҳәа избаз, аура аҭбаара зеиԥш ыҟам ҭыԥуп. Иамухи, ҟьамсар ыҟам, ҩба машьына дәылган, ахәыҷқәа сыцырхрааны сыҩналт, аха нас апричинақәа рыԥшааит. Акурорт иазааигәаны изыҟоу. Саауа сара ахьӡ исмоуц ахьӡ, мамзар исымамыз ахьӡ сашьҭаӡам. Даара узқәгәыӷша ахәыҷқәа ирацәаӡам, аха ԥшьҩык, хәҩык сымоуп. Руаӡәы сара саамышьҭахь убра игылараны аспорт иахаҵгылаша, атлетика хьанҭа иахаҵгылаша аҷкәын макьана а-класск рҿоуп дахьтәоу. Абыржәы убра дыҟоуп, город Казань. Аҷкәынцәа рыҩнуҵҟа, 16 шықәса зхыҵуаз рыҩнуҵҟа, Россиа аицлабраҿы ахԥатәи аҭыԥ ааникылт. Елҟан Газаа. Сынтәа Европаҟа ҳаргар ҟалап иҳәеит. Елҟан иаҵкьыс еиӷьымзар еицәаӡам, убас аталант змақәоу. 40 000 мааҭ сԥарақәа ақәсырҵахьан, сыԥшын, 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 ианамуӡа сеиҭацеит, ианамуӡа сеиҭацеит, ажәакала, исмоуӡеит ацхыраара. Сара уи сԥарақәа аргьежьра агәыӷрагьы сыӡт, агәхьаагьы скӡам, аха иара усҟан ҵаӡыкәа иаанхеит. Иамур ма Минобороны аҿы снеир сҭахуп, уа срыҳәап, ана срыҳәап, усгьы аҳәароуп издыруа, иузҭо даара. Аԥсны аицлабра хада иҟоу ҩба роуп, аспартакиада. Аԥсны аҩныҵҟа актәи аҭыԥ аанызкыло ҳаицлабра ауп, ноиабр азыҳәан хазы иҳамоу. Аиҳабыра, аспорт аиҳабыра напхгара ирҭаххароуп, ирҭаххараны. Егьыс изуқәа аус зуша, иҳаҵагылаша ахәыҷқәагьы ыҟоуп, иҟаҳамҵаргьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳахәыҷқәа ҳцыԥхасҭахара иаҿуп Аԥсны аҩнуҵҟа. Аулица инхалар ҳазҭоуп. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа аҵх алԥха шәауааит.